Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пирӗн эфирта вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи пурнӑҫа сӑнлакан фильм. Ӑна нумаях пулмасть шыраса тупнӑ. Чи лайӑх 100 студент кӑҫал диплом илекенсенчен ытларахӑшӗ Чӑваш Енрех юласшӑн. Шупашкар урамӗсенче ҫулсен тӑваткалӗсене сараҫҫӗ, ҫапла майпа пӑкӑсенчен хӑтӑласшӑн. Ҫулсерен Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче чи лайӑх 100 студента палӑртаҫҫӗ. Ҫак ята общество ӗҫне хутшӑнакан, вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пыракан, спортпа туслӑ хастар яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ тивӗҫет. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчен ҫулсерен 1600 ытла специалист вӗренсе тухать. Вӗсенчен 400-шӗ хӗрлӗ диплома тивӗҫет. Кӑвак манти тӑхӑннӑ студентсен элитине паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑл вӗсене пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче ҫитӗнӳ, ӑнӑҫу сунчӗ. Кашни вӗренсе тухакан малашне ҫӗнӗ пурнӑҫ тапхӑрӗ, ҫӗнӗ ӗҫ, ҫӗнӗ тӗллевсем. Анчах та аслӑ вӗренӳ шкулӗ яланлӑхах вӗсен асӗнче юлӗ, нихӑҫан та манӑҫмӗ. Кунта вӗсем хӑйсен ӗмӗчӗсене, тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ, тус-юлташ тупнӑ, савӑнӑҫлӑ самантсем те сахал мар пулнӑ. Алла диплом илекенсенчен чылайӑшӗ Чӑваш Республикинче хӑйӗн специальноҫӗпе ӗҫлеме вырнаҫасшӑн. Университетра ӗҫлеме кӑмӑл тунисем те сахал мар. Республика кӑна валли мар ӗнтӗ, паллах, хӑйӗн университет валли те специалистсем хатӗрлесе кӑларатпӑр. Вӗсем пирӗн университетра преподавательсем пулса юлаҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем ытти структурӑсенче те ӗҫлеме юлаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн университет тӗрлӗ енлӗ специалистсене хатӗрлесе кӑларать. Пирӗн ҫамрӑксен университетра ӗҫлеме юлни вӑл питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен университет аталаннине пӗлтерет. Мӗнех, ахальтен мар ӗнтӗ эпир паян кунта пуҫтарӑнтӑмӑр. Пурте маттур. Ырӑ ҫул пултӑр сире, выпускниксем. Вӗренсе тухнӑ специальноҫпе килӗшӳллӗ ӗҫ тупмалла пултӑр. Только малалла, малалла та малалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Федерацин уголовлӑ айӑплӑва пурнӑҫа кӗртекен службин режим тата надзор управленийӗн пуҫлӑхӗпе Василий Федоров генералпа тӗл пулчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура Василий Валерианович Федерацин уголовлӑ айӑплӑва пурнӑҫа кӗртекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫласа пыракан Александр Роботана ҫак должноҫра ҫирӗплетме сӗнчӗ. Вӑл ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче шанса панӑ ӗҫе яваплӑха туйса пурнӑҫланӑ. Василий Федоров пирӗн ентеш Чӑваш Енри юсанмалли учрежденисенче лару-тӑру лӑпкӑ пулнине палӑртрӗ. Василий Валерианович каярахпа регионти ӗҫтешӗсемпе тӗл пулчӗ. Коллектива айӑплӑва пурнӑҫа кӗртекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗн пуканне йышӑннӑ Александр Роботова паллаштарчӗ. Шупашкарти экономика форумне федераци влаҫ органӗсем тата 25 регионти экспертсем хутшӑннӑ. Хӑнасем Беларуҫ, Азербайджан республикисенчен, Турцирен, Японирен, Италирен, Аслӑ Британирен тата ытти ҫӗршывсенчен ҫитнӗ. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курава 200 ытла компани килнӗ. 80 000 ҫын экспозицисемпе паллашнӑ. Республика кунӗнчи мероприятисене правительство членӗсемпе ирттерекен ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Унта хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Кану лагерӗсенче пӗрремӗш смена вӗҫленнӗ. Алла Самойлова министр пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ 700 ытла кану вырӑнӗ ӗҫленӗ. Унта 47 000 ача сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Пӗчӗкскерсем каникула кампа ирттерни те пӗлтерӗшлӗ. Вожатӑйсем вӑхӑта савӑнӑҫлӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ та йӗркелеччӗр. Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, педагогика колледжӗнче тата ҫамрӑксен пуҫарулӑхӗн центрӗнче 500 вожатӑй хатӗрленӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ студентсем, 345-ӗшӗ пӗрремӗш сменӑра ӗҫленӗ ӗнтӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Паянхи кун тӗлне 503 хутчен хӗрлӗ автан алхаснине шута илнӗ. 53 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗсенчен ҫурри ӳсӗр пулнӑ. 60 ытла ҫын пушара пула аманнӑ. Шывӑн турачӗ ҫуккине те манмалла мар. Иртнӗ канмалли кунсем шӑрӑх пулнӑран чылайӑшӗ юханшыв хӗрринче канма кӑмӑлланӑ ахӑр. Анчах хӑшӗ-пӗри хӑрушсӑрлӑх пирки манать. Уйрӑмах ачасемпе канакансен тимлӗ пулмалла. Вӗсене самантлӑха та куҫран вӗҫертмелле мар. Кӑҫал 23 ҫын путса вилнӗ, вӗсенчен 11-шӗ юлашки кунсенче. Ытларахӑшӗ е ӳсӗр пулнӑ, е аслисемсӗр. тӳлевсӗр шыва кӗнӗ. Михаил Игнатьев кашни ҫын ҫемьешӗн ҫеҫ мар, республикӑшӑн та пысӑк ҫухату пулнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та муниципалитетсенче профилактика мероприятийӗсене ӳстермелле. Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков суйлав кампанийӗ хастар пуҫланнине пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн должноҫне 11 парти кандидатсем тӑратнӑ. Михаил Игнатьев суйлава уҫӑ тата ирӗклӗ ирттерме ыйтрӗ. Пурин те пӗр пек май пулмалла. Нимӗнле администраци ресурсӗпе те усӑ курмалла мар, терӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫулсеренех вырӑнти хӑй тытӑмлӑх пуҫлӑхӗн тата муниципалитет органӗсенче ӗҫченӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал вӑл саккӑрмӗш хут иртет. Хальхинче хӑнасене Муркаш ҫӗрӗ йышӑнчӗ. Кун пек ӑмӑртӑва муниципалитет ӗҫченӗсен сывлӑхне ҫирӗплетес, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашас, туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелес тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Халӗ унта шӑпах ӑмӑртусем пыраҫҫӗ. Тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче. Шупашкарти ҫулсене сараҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ ҫинче транспорт ҫӳреме пуҫланнӑ ӗнтӗ. Кунта халӗ тӑватӑ юхӑм вырӑнне улттӑ. Газ пӑрӑхӗсене куҫармалли тротуарсемпе шыв юххисем тумалли юлнӑ. Унсӑр пуҫне хӑш-пӗр ҫӗрте ҫулсем хӗресленнӗ вырӑнсем сарлакарах пулӗҫ. Ҫакӑ пӑкӑсенчен самай хытарнине чылайӑшӗ туйма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Эгер бульварӗпе гараж тӑкӑрлӑкӗнче ӗҫсем вӗҫленнӗ. Ҫак кунсенче Хусанкай тата тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх урамӗсенчи лаптӑка та вӗҫлемелле. Горький проспекчӗпе Элкер урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта строительсем паян ӗҫлеме пуҫланӑ. Ярославль тата Воробьев композиторсен урамӗсенчи тӑваткала утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче сарма тытӑнӗҫ. Мӗнпур лаптӑксенче шыв пӑрӑхӗсене куҫармалла, апла пулин те ҫурлалӑхӗн вуннӑмӗшӗччен ҫул ҫинчи ӗҫсем вӗҫленмелле. Коррупципе кӗрешекен координаци канашӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Хальхинче унта патшалӑхпа муниципалитет пурлӑхӗсемпе, ҫӗр лаптӑкӗсемпе ҫыхӑннӑ тӗслӗхсене тишкерчӗҫ. Вӗсене епле сутса туяннине уҫҫӑн кӑтартмаллине, суту-илӳ контракчӗсене интернета вырнаҫтармаллине палӑртрӗҫ ларура. Федерацин Атӑлҫи округӗн полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич Чӑваш Ене коррупципе кӗрешекен пилотлӑ регион пулма йышӑннӑ. Пирӗн ҫак енӗпе ҫыхӑннӑ саккуна ҫирӗппӗн пӑхӑнмалла. Ӑна пӑсакан влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансемпе служащисене явап тыттармалла, терӗ Михаил Игнатьев. Ларӑва хутшӑнакансем патшалӑхпа муниципалитет пурлӑхӗпе ӗҫлекенсен тӗлӗшпе тӗрлӗ тӗрӗслев мероприятисем ирттернине палӑртрӗҫ. Пӗрлехи ӗҫе пула 18 хушма эпизод тупса палӑртнӑ. Пӗлтӗр ҫичӗ преступлени, кӑҫал пӗр преступлени пирки хыпар ҫитнӗ. Пур тӗслӗхре те уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кун пек преступленисем пысӑк шӑв-шав ҫӗклеҫҫӗ. Акӑ Ҫӗмӗрле хула пуҫлӑхӗ пулнӑ Андрей Броницын тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе те хаҫат-журналта, интернетра анлӑ сӳтсе яваҫҫӗ. Следстви комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл ҫӗр лаптӑкне йӳнӗрех хакпа сутса, саккунсӑр хваттер черетне тӑратса бюджета самай тӑкак кӳнине ҫирӗплетнӗ. Сергей Легостаев пӗлтернӗ тӑрӑх, патшалӑх тата муниципалитет валли тӗрлӗ пурлӑх туяннӑ чухне саккуна пӑснӑ 400 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Шупашкар хула администраци ертӳҫи Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, коррупципе кӗрешес енӗпе хулара анонимлӑ почта ещӗкӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Хулан официаллӑ сайтӗнче пушӑ ҫӗр лаптӑкӗсем ҫинчен пӗлтерекен информаци вырнаҫтараҫҫӗ, аукционсен онлайн-трансляцине йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Онкологи диспансерӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ иртнӗ. Тӗрӗслеве килнисенчен 10 проценчӗн усал шыҫӑ пулма пултарнине ҫирӗплетнӗ. Хальхинче пуҫ, мӑй тата тӳрӗ пыршӑ чирӗсемпе аптӑракансене тӗрӗсленӗ. Онкологсем 94 ҫынна йышӑннӑ. Вӗсенчен 11-шне шыҫӑ пуррине ҫирӗплетнӗ. Пурне те хушма анализсем пама тата сипленме янӑ. Утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗнче онкологи диспансерӗнче черетлӗ хутчен уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ. Ӑна гинекологи чирӗсене халаллӗҫ. Атӑл леш енче халь чикӗ леш енчи курортсенчен кая мар. Унта ҫӗнетнӗ пляж ӗҫлеме тытӑнчӗ. Ҫӗнӗлӗхсене ҫанталӑк ӑшӑтсанах тӗрӗслеме пултаратӑр. Хальлӗхе вара вӗсем пирки пирӗн сюжетра. Улшӑнусене тӳрех курма пулать. Причала ҫӗнетсе улӑштарнӑ, хӑпарма, пусма пур. Кану вырӑнӗ те сисӗнмеллех улшӑннӑ. Хӑйӑра тасатнӑ, хӗвел ҫинче хӗртӗнме вырӑнсем пур. Унсӑр пуҫне ачасен лапамӗ. Хула администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, юсав ӗҫӗсен 90 процентне пӗтернӗ. Шӑматкунпа вырсарникун кунта пине яхӑн ҫын канма килнӗ. Вӗсем Атӑл леш енне юхан шыв трамвайӗпе кӑна мар, хӑйсем тӗллӗн ҫӑмӑл автомашинӑпа та ҫитеҫҫӗ. Вӗсем валли ятарлӑ чарӑну вырӑнӗ те пур. пур. Ҫавӑн пекех пляжра спортпа туслӑ ҫынсене те меллӗ. Кунта волейболпа футбол лапамӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Шашкӑпа шахматла тата бадминтонла вылякансем пирки те манман. Спорт инвентарьне тара илме пулать. Шел те, Чӑваш Енре шӑрӑх кунсем нумаях мар. Ҫапах та пляжа килекенсен йышӗ чакмасть. Унсӑр пуҫне хула администрацийӗ ҫак территорие ҫулталӑкӑн ытти вӑхӑтӗнче те кану валли усӑ курасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Макулатурӑна совет тапхӑрӗнчи пек пуҫтарса тепӗр хут ҫӗнетсе кӑлармалла. Ӑна валли Чӑваш Енре завод кирлӗ. Ку экономикӑшӑн та, экологишӗн те тухӑҫлӑ пулмалла. Шупашкарти ҫамрӑксем ку ӗмӗт пурнӑҫа кӗме пултарать теҫҫӗ. Хӑйсен проектне вӗсем Иволга форумра хӳтӗлерӗҫ. Чӑваш Енри ҫамрӑксен ҫитӗнӗвӗпе малалла тӗплӗнрех паллаштарӑпӑр. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен Роман Васильевӑн ӗҫне экспертсем пысӑк хак пачӗҫ. Каччӑ шкул ачисене суйлав правин нормисене тата Раҫҫей саккунӗн никӗсне вӗрентес енӗпе проект ҫырнӑ. Вӑл вӑйӑ майлӑ. Ӗҫе Рома ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртӗ. Самар облаҫӗнчен вӑл ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗ. Ҫитес ҫулсенче хӑйӗн проектне Мария Самделова та ӗҫлеттерсе ярасшӑн. Вӑл хӑйӗн юлташӗпе чӑвашлӑх туйӑмне чӗртекен проект хатӗрленӗ. Эпир кунта хамӑр проектпа килнӗ. Пирӗн ман юлташӑмпа Арсентьева Еленӑпа пӗр проект Чӑваш Республикинче чӑвашла символпа, чӑвашла символикӑпа ҫыхӑннӑ тата хамӑр шутласа кӑларнӑ салам сӑмахӗсемпе хатӗрленӗ салам открыткисем кӑларасси. Ҫавӑн пекех эпир открытка-конверт кӑларасшӑн. Мӗншӗн тесессӗн хальхи пурнӑҫра нумайӑшӗ уявсене ҫуралнӑ кунпа, тӗслӗхрен, Ҫӗнӗ ҫулпа открытка-конверт ӑшне укҫа чиксе парне тӑваҫҫӗ. Ман шутпа, пирӗн проект питӗ актуаллӑ. Ҫакӑнта килнишӗн эпӗ питӗ мухтанатӑп. Мӗншӗн тесессӗн чӑвашлӑха, ман шутпа, эпӗ мӗнле те пулин чӑвашлӑха ҫӗклерӗмӗр тесе шутлатӑп. Ҫичӗ чӗлхе, ҫичӗ ӑс тенӗ ватӑсем. Ют чӗлхе пӗлни тата тӗрлӗ халӑх культурипе паллашни паянхи пурнӑҫра питӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать, тет Евгения Алексеева. Иволга форумра кӑҫал эпӗ хамӑн проектпа чӗлхе фестивалӗ чӗлхе фестивалӗ проектпа хутшӑнтӑм. Паллах, эпир ку фестивале кашни регионта ирттерес терӗмӗр. Кайран вара лайӑххисене суйласа Чӑваш Республикине чӗнес терӗмӗр. Ку проект, паллах, пирӗн конкурсра ҫӗнтереймерӗ. Пирӗн министерство пулӑшнипе, паллах, эпир ҫак проекта ытти регионсенче те ирттерес терӗмӗр. Кӑҫал пирӗн Шупашкарта вӑл 20-мӗш хут иртет. Ют ҫӗршыври хамӑрӑн туссене чӗнсе вӗсем хӑйсен чӗлхисемпе паллаштараҫҫӗ пире, хӑйсен культурине, хӑйсен ташши-юррине кӑтартаҫҫӗ. Иволга форумра Чӑваш Енри 80 ытла студент хӑйӗн проекчӗпе паллаштарчӗ. Кӑҫал кунта тӑхӑр смена ӗҫлерӗ. Ҫамрӑксене предпринимательство ӗҫӗнчи вӑрттӑнлӑхсене, актер тата журналистика ӑсталӑхне, харпӑр хӑйне хӳтӗленин ӑслайне тата чылай ҫӗнӗлӗхе вӗрентрӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем пуян вӗренӳ программи хатӗрленӗ. Каҫсерен форума хутшӑнакансем концертсем пӑхса савӑнма, мастер-классенче хутшӑнса хӑйсен ӑсталӑхне туптама пултарчӗҫ. Форум кунӗсенче пултарулӑх лапамӗсенче панулми ӳкме те вырӑн пулмарӗ. Кӑҫал ҫамрӑксем валли чылай ҫӗнӗлӗх хатӗрленӗ. Ҫамрӑксен театрӗн фестивалӗ, авиамодельсен чемпионачӗ. Инноваци куравӗнче роботсен тата тӗнче уҫлӑхне вӗҫмелли карап макечӗсен презентацийӗ те иртрӗ. Кӑҫал Иволга форумӑн грант фончӗ 11 миллион тенкӗпе танлашать. Укҫа-тенкӗ пулӑшӑвне пурӗ 50 ытла проект тивӗҫнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче тӑватӑ чӑваш ҫамрӑкӗ. Яш-кӗрӗмсен ӗҫӗсене экспертсем ала витӗр кӑларнӑ. Ҫак Иволга площадкинче пирӗн ҫамрӑксен хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма майсем пур. Виҫҫӗмӗш ҫул пӗлтӗрхи йӑнӑшсене илсе ӑна татса пама тӑрӑшса эпир паян пирӗн результатсене кӑштах лайӑхлатрӑмӑр. Ку енӗпе ӗнтӗ мӗн калас килет. Пирӗн Молгород площадки те пулӑшса пырать, мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксен хӑйсен проектне пурнӑҫа кӗртме, аталанса пырса малалла конкурссем витӗр кӑларса ҫакна государственнчен грантсем илсе малалла пурнӑҫа кӗртме майсем пур. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, ҫав пирӗнхи, пирӗн паянхи чӑваш ҫамрӑкӗсем ҫакӑнта килсе чӑваш ҫӗршывне ҫӳле ҫӗклесе хӑйсене кӑмӑллӑ туйни маншӑн питӗ пысӑк результат. Кашни ӗҫ хисепе тивӗҫ. Иволга форумра финала тухнӑ ҫамрӑксене мӗнле майпа хавхалантарассине республикӑн Вӗрентӳ министерстви палӑртать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. «Орденоносная Чувашия» фильма 1945 ҫулта Куйбышев киностудийӗ ӳкернӗ. Ҫакӑ вӑл вӑхӑтри Чӑваш Ене сӑнлакан пӗртен-пӗр кинодокумент шутланнӑ. Анчах тата тепӗр картина та пур иккен. Ҫакна пирӗн ӗҫтешсем след в истории кӑларӑма ӳкернӗ май уҫӑмлатрӗҫ. Орденоносная Чувашия фильма Чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 25 ҫул ҫитнине халалласа ӳкернӗ. Вӑл Хусанти киностудие мӗнле лекни паллӑ мар. Анчах шӑпах хусансем 1971 ҫулта фильма Чӑваш Республикин патшалӑх тӗп архивне панӑ. Картинӑна нитроцеллюлоза пленки ҫине ӳкернӗ. Вӑл хӑйпе хӑй хыпса илме пултарать. Ҫавӑнпа та ӑна уйрӑм пӳлӗмре сейфра упраҫҫӗ. Нумаях пулмасть фильма цифрӑлама шутланӑ. Шӑпах ун чухне архивистсен умне кӗтменлӗх сиксе тухнӑ та. Тимӗр курупкасенче пӗр фильмӑн тӑватӑ пайӗ мар иккен. «Орденоносная Чувашия» картинӑн виҫӗ пайӗ тата тепӗр фильм. 1971 ҫулта эпир пуҫласа кинопленкӑсем хамӑр пата упрама илнӗ пулнӑ. Ҫак 71 ҫултан кайран ҫак кунта илсе хунипе кӑна мар, вӗсемпе ӗҫлемелле пулнӑ. Ҫаксене ҫырса тирпейле пуҫласан «Орденоносная Чувашия» тетпӗр ӗнтӗ ҫак документальный фильм пулнӑ. Вӗсем икӗ-виҫӗ чаҫрен тӑнӑ. Вӗсен хушшинче тата 1946 ҫулта тунӑ документальный фильм тепӗр фильм та пулнӑ иккен. Паян «След в истории» кӑларӑмра Чувашия фильм пӗрремӗш хут куракансем умне тухӗ. 21 сехет те 30 минутра экрансем умне йыхӑратпӑр. Малалла паянхи кино пирки. Чӑвашфильм киностуди ӳкернӗ Егор Шилов фильм пысӑк экран ҫине тухрӗ. Презентацире тата унта ӳкерӗннӗ актерсемпе ирттернӗ пресс-конференцире пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ мероприяти сумлӑ хӑнасене чылай пуҫтарчӗ. Турци, Инди, Израиль ҫӗршывӗсенчи кинематографи представителӗсем килсе ҫитрӗҫ Шупашкара. Кинофильмӑн презентацийӗ Ҫеҫпӗл кинотеатрта иртрӗ. Егор Шилов ҫивӗч сюжетлӑ кинофильма малтан пуҫласа вӗҫне ҫитичченех Шупашкар хулинче ӳкернӗ. Тӗп роле Валерий Тарасов вылять. Сӑнара калӑплама йывӑрах пулман-мӗн. Ҫарта пулнӑскер тата куллен спортпа туслӑ пурӑнаканскер роле хӑвӑртах кӗнӗ. Фильм шухӑшне вӗсем кӗскен палӑртаҫҫӗ, юратупа туслӑх ҫинчен. Как тебя зовут? Матильда. Матильда? Что за странное имя? А тебя как зовут? Шилов. Егор Шилов. Ҫамрӑк артисткӑшӑн Таня Юншӑн та ку дебют. Ун сӑнарӗ ҫынна вӗлернине курать. Ҫавӑншӑн ӑна хӑйне те вӗлересшӗн. Ӑна ҫӑлакан, пулӑшакан та тупӑнать. Халӗ кино ӳкерекенсем куракансен шухӑш-кӑмӑлне пӗлесшӗн. Фильма пӑхнӑ хыҫҫӑн ӑна сӳтсе явма палӑртнӑ. Ҫакӑ куракансен сӗнӗвӗсене шута илсе малашне халӑх кӑмӑлне тивӗҫтерекен киносем кӑларма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.